gran propuesta, chicos. ¿Vieron que la señora Noelia les contó lo que pasó hace muchos años atrás, el 25 de mayo de 1810? Bueno, entre todos vamos a armar un relato con los sonidos de esa época, porque los sonidos de aquella época eran diferentes a los sonidos que escuchamos hoy en la ciudad, ¿sí? Miren lo que tengo acá, les voy a ir mostrando. Tengo 2 vasos, que pueden ser 2 potes vacíos de yogur o 2 tupper. La cosa es que suene, ¿sí? También yo tengo una placa radiográfica, ¿sí? Pero si no tenemos una placa radiográfica, podemos usar 2 hojas de papel, que al hacerlo sonar, va a sonar, ¿sí? Parecido a lo que suena. ¿Qué les recuerda? Sí. También tengo unas llaves. ¿Vieron? Y yo tengo una campanita y algo que se parezca al sonido de campanas. ¿Sí? Y bueno, ¿qué más? Bueno, un par de zapatos. ¿Sí? Y también tengo por acá, a ver. Bueno, con todos estos sonidos, ¿sí? Y con lo que puedan ustedes reemplazar en casa, vamos a recordar los sonidos en un cuento. Yo les voy a narrar un cuento y luego ustedes van a elegir qué sonido quieren hacer y solamente van a elegir un sonido y se graban, por ejemplo, haciendo, ¿sí? O con las bolsas, ¿sí? Así que ahora a prestar mucha atención para escuchar el cuentito. Escuchemos el relato. Era un 25 de mayo de 1810 en la ciudad de Buenos Aires, muy lejos de Formosa. La ciudad estaba nublada, hacía mucho frío. Las nubes jugueteaban entre ellas. De pronto, las nubes chocaron entre sí. Y del cielo empezaron a caer gotitas de lluvia. Los pajaritos se apresuraron para regresar a sus nidos, revoloteando por todas partes, ¿sí? Y en la ciudad se empezaron a escuchar el galope de los caballos. Y también los pregones. Agüita fresca del río para limpiar las casitas. Empanadas calientes para las niñas bonitas. Y el paso de los caballeros que se apresuraban en llegar al cabildo. Cada vez más rápido, ¿verdad? De pronto, la lluvia se hizo más intensa. Y se escuchaban más todavía los pasos de los caballeros. Muchas personas caminaban. Entonces se escuchó unas campanas. Eran las campanas del cabildo. Hubo un silencio en la plaza. Las personas empezaron a gritar: ¡Libertad! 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 Y de pronto se abrió una puerta y salió alguien gritando: ¡Tenemos gobierno propio! ¡Tenemos gobierno propio! Toda la multitud de las personas que estaban ahí frente al cabildo aplaudieron. ¡Viva
¡Viva la patria! Gritaban, ¡viva la patria! Porque desde ese día Argentina tenía su propio gobierno. ¿Les gustó, chicos? Bueno, ahora con esos sonidos que hemos escuchado, ustedes van a elegir cuál les gustó más y se graban solamente un sonido, ¿sí? Puede ser los caballos, o puede ser el sonido de la lluvia, o pueden ser los truenos, lo que ustedes elijan, ¿sí? Lo graban y me lo mandan. Yo estaré esperando. Desde acá les mando muchos besos gigantes que lleguen hasta sus casas. Los quiero mucho.